Innkaup á netinu, þar á meðal til jólagjafa, sækja enn í sig veðrið ef marka má tölur póstsins. Vel á annað 100.000 pinklar hafa verið sendir hingað til lands þar sem af er ári. Dagarnir fyrir jól eru líklega annasamasti tíminn í starfi póstafgreiðslufólks. Jólakort og pakkar eru sendir landshorna á milli og einnig virðist sem Íslendingar nýti sér þjónustu erlendra netverslana til innkaupa, þar á meðal til gjafa innkaupa í auknu mæli. Tollskyldum sendingum til landsins eins og þessum hérna sem koma frá ýmsum netverslunum fer fjölgandi milli ára og nú vikuna fyrir jól stefnir í sérstakt met. Árið 2007 var metár í mörgu og meðal annars fjölda tollskyldra sendinga til landsins, en það ár kom 120.000 pinklar að verðmæti 30.000 krónum eða minna til landsins. Nokkuð dró úr sendingunum strax eftir hrun, en fjöldin fer nú vaxandi og í ár stefnir í met. Í lok október voru póstsendingar frá netverslunum til landsins, orðnar álíka margar og allt árið í fyrra. Já, það hefur farið að aukast aftur núna og við erum komin með Þetta ár er komið vel yfir það sem að var þegar stæðstu árin voru í innflutningi. Tölurnar fyrir nóvember og það sem af er desember liggja ekki fyrir en Kjartan segir þá mánuði sérstaklega annarsama. Nei, við sjáum sjálfum sér ekki hvað er í þessum sendingum en það er mjög mikið sendingum frá Amazon og síðan er þetta bara allt sem hugurinn girnist, myndi ég halda. Sem er að koma með þessum sendingum. Fyrir nýgræðinga í netverslun er þó vert að hafa í huga að greiða þar virðisaukaskatt og toll af innfluttum vörum. Til dæmis leggjast rúmar 4.400 krónur í opinber gjöld á fatnað sem kostar 10.000 krónur komin til landsins.